Dzisiejszy zestaw obiadowy w żłobku składa się z klopsików z ryby, z ziemniaczków, z brokuła gotowanego, który tutaj jest już przygotowany do parowania w piecu konwekcyjno-parowym, oraz surówki z jabłka i marchewki. A jaki będzie kompot? Do picia dzieci będą miały kompot wiśniowy. Super, lubię rybki. Dzień dobry, ciociu. Dzień dobry. Czas już obiad robić. Dzisiaj w żłobku na obiad będzie podana dzieciom ryba. A konkretnie? Konkretnie będzie to zestaw składający się z ziemniaków, klopsików z morszczuka, podane w sosie pietruszkowym. Do tego będą dzieci miały surówkę z marchwi i z jabłuszka. Popiją kompotem, który jest już tutaj przygotowany w dzbankach, a za mną widzicie tutaj, jak pieką się klopsiki i zapraszam, pokażę wszystko krok po kroku, jak taki zestaw powstaje. A małe dzieci w żłobku mogą w ogóle jeść rybę? Tak, jak najbardziej. Dzieci w wieku żłobkowym powinny otrzymywać posiłki z ryby 1 lub 2 razy w tygodniu. I tak właśnie, zgodnie z jadłospisem, przygotowywane są posiłki dla dzieci w żłobku. No to pokaż wszystko po kolei. Bardzo proszę. Pracę zaczynamy od przygotowania surowca, czyli ryby, a że korzystamy z filetów zamrożonych, to trzeba je rozmrozić. Zgodnie z instrukcją rozmrażania można zastosować jedną z 2 dopuszczalnych metod, czyli rozmrażanie w komorze chłodniczej lub w wodzie. I tu widzisz akurat, jak ryba jest rozmrażana w wodzie w wydzielonej komorze do mycia mięsa, drobiu i ryb. A co ciocia kucharka robi z tą rybą? Po co ją tak dusi? Przy tym duszeniu, jak to mówisz, ciocia realizuje 2 cele. Pierwszy to osuszanie ryby poprzez usuwanie nadmiaru wody, a drugi to kontrolowanie ryby w celu wykrycia i usunięcia ości. No tak, w rybie są ości. I co ciocia, znalazła już jakieś? Oczywiście, ciocia kontroluje rybę bardzo starannie. Zobacz tu, z góry lepiej widać, jak rozdziela rybę na mniejsze kawałki i wyjmuje z ryby ości lub całe zakwestionowane fragmenty odkłada po prawej stronie nad niebieską deską. A pokaż mi jakieś te znalezione ości. Proszę bardzo, tu ciocia specjalnie pokazuje ości do kamery. O rany, jakie długie, jak cały palec cioci. Tak, mają jakieś 4 centymetry. To mam nadzieję, że ciocia wyjęła wszystkie ości, bo to niebezpieczne dla zdrowia. Tak, ości to ciała obce, czyli zagrożenia niebezpieczne dla zdrowia dzieci. Ale każda ryba ma ości. Zgadza się. To masz jakieś triki lub rady dla rodziców lub innych cioć kucharek? W kuchni żłobkowej warto korzystać z filetów lub wybierać duże ryby, z których łatwo usunąć ości. A dlaczego? Ości są zagrożeniem fizycznym we wdrożonym w żłobkach systemie zapewnienia bezpieczeństwa żywności i należy mieć pod kontrolą występowanie ości w posiłkach dla dzieci. Krótko mówiąc, ości po prostu ma nie być. A dlaczego? Dzieci mogłyby się zadławić, zakrztusić, albo ości mogłyby się wbić w migdałki lub podniebienie dziecka i konieczna by była pomoc lekarza. Ojej, to mam nadzieję, że nic takiego się nie wydarzy. Ja jestem tego pewna. Ryba po takim oczyszczeniu i wyjęciu ości będzie zmielona w maszynce na gładką masę, z której będą formowane klopsiki, a jak będzie trzeba, to nawet 2 razy będzie zmielona. To dobrze. Ale zaraz. To rodzice w domu też mogą tak mielić rybę dla dzieci. Zgadza się i mogą robić dzieciom takie klopsiki, jak zaraz zobaczysz. No dobra, ryba przygotowana i co dalej trzeba robić, bo no wiesz, na razie tak apetycznie to nie wygląda. To jest porządnie przygotowany surowiec, ale dobrze, lecimy dalej. Ciocia wybija jaja, bo będą potrzebne. A dlaczego do miseczki? Kilkoro dzieci ma alergię na jaja i zanim ciocia doda jaja, to uformuje klopsy dla tych dzieci bez jaj. I tak na przykład dzisiaj w żłobku obecnych jest 3 dzieci, które mają alergię na jaja i klopsiki dla nich są wytworzone bez jaj. I co dalej? Teraz ciocia miesza masę rybną z bułką tartą i różnymi przyprawami. A jaja czekają. Tak, teraz formowanie klopsów bez dodatku jaj i widać, że jeszcze nie dodała ich do masy. Tak zwane klopsy dietowe zrobione i teraz dodaję jaja. I znowu wszystko musi dokładnie wymieszać. A potem znów formowanie kuleczek, a to jest moja ulubiona czynność. No tak, formowanie to pracochłonna czynność i doceńmy ciocie za ich pracę.
a w tym żłobku mamy około 100 dzieci. I ciocie muszą zrobić sporo kuleczek. No dajcie lajka. Widać 2 ciocie, które współpracują i układają klopsy na 2 blaszkach. Żłobkowe klopsy będą pieczone w piecu konwekcyjno-parowym, a blaszki są wyłożone podkładką silikonową i wysmarowane olejem. A jak to zrobić w domu? Można piec w zwykłym piekarniku, układając klopsy w dokładnie taki sam sposób. A mówiłaś, że klopsiki będą w sosie pietruszkowym. Zgadza się. Ciocie jeszcze będą formować klopsiki, a my zajrzyjmy do garnka z warzywami. Warzywami? Tak, sos jest gotowany na bazie zeszklonej cebulki z różnymi warzywami. A co to? To jest napój kokosowy, który będzie dodany do sosu w trakcie blenderowania. No widzę te warzywka. To są bardzo różne warzywka, ale dobrze, że ciocia je zaraz schowa, czyli zblenderuje. Tak, najpierw blenderujemy trochę, później dodajemy napój kokosowy i kończymy blenderować. No piękny ten sosik wyszedł, piękny ma kolorek. Kiedy pieczemy nasze klopsiki? Już ciocia włożyła blaszki do pieca. Teraz ustawia parametry pieczenia, temperatura 140 stopni i czas około 30 minut. A co będzie do klopsików? Brokuł, który będzie gotowany w piecu bardzo krótko, zaraz po tym jak upieką się klopsiki i będzie jeszcze do tego surówka z marchwi i jabłka. I to wszystko? Nie, do tego będą jeszcze ziemniaki. A kiedy koniec pieczenia? Przyjrzyjmy się klopsom. Widać, że się już bardzo ładnie zarumieniły, dlatego otwieramy drzwi i wyjmujemy. A Ty posłuchaj, bo teraz będzie jeszcze jedna ważna czynność. Dla bezpieczeństwa żywności wszystkie produkty mięsne i rybne mają kontrolowaną temperaturę po obróbce termicznej. I tutaj właśnie trzymam taki termometr z sondą i za chwilę zobaczymy, jak ciocia kucharka sprawdzi temperaturę pulpetów z ryby. Ulala, wszystko macie pod kontrolą. Tak więc mamy produkt skontrolowany, temperatura prawidłowa i ciocia może pakować klopsy do pojemników transportowych dla każdej grupy oddzielnie i zalewać je wcześniej przygotowanym sosem. No, niezła organizacja, wszystko na czas. Zaplanowane, przygotowane i wykonane. Brawo! A czemu tutaj jest tylko jeden klopsik? Tutaj do tych 3 pojemników ciocia najpierw porcjuje tak zwane dietowe klopsiki, czyli bez alergenów, a w tym przypadku bez jaj. Aha, dobrze, że ma podpisane. Tak, to gwarancja, że ani ciocie kucharki, ani ciocie na salach nie pomylą się, a poza tym pozostałe klopsy będą pakowane do większych pojemników, więc to też jest duża różnica. O, widzę, faktycznie większe. Ale pysznie wyglądają te klopsiki w naszym sosie pietruszkowym. O rany! Kto ogląda w porze obiadu, to na pewno jeszcze bardziej zgłodniał. To będzie pyszny, domowy i zdrowy zestaw obiadowy. Mniam, mniam. Zobacz, że ciocia od razu zamyka pojemniki pokrywą z uszczelką silikonową i dzieci na pewno dostaną świeży i ciepły posiłek. A teraz gdzie to wszystko jedzie? Do rozdzielni posiłków. Tam ciocia poustawia pojemniki w miejsca wyznaczone dla konkretnych grup i wróci do kuchni, bo jeszcze musi zapakować ziemniaki i brokuła. A ja tam widziałam dzbanki z piciem. Tak, ciocie kompot robiły najwcześniej, no bo przecież musiał wystygnąć, aby dzieci się nie poparzyły. Wow, o wszystkim musicie pomyśleć. To prawda, a teraz pakujemy ziemniaczki. Ale pyszne, parujące i świeżutkie, podane zaraz po ugotowaniu. I to jest to. To właśnie zaleta posiadania kuchni w żłobku. I super cioć kucharek. A co z tymi brokułami? Już zaraz będzie koniec ich gotowania na parze, bo to krótki proces, 5-6 minutek. Ciocia już je wyjmuje z pieca i od razu rozkłada do pojemników. Ale ładne, takie nierozgotowane, zieloniutkie. No super, super. Nawet niejadek zje takiego brokułka. Tak, dzieci żłobkowe chętnie jedzą brokuła. Po pierwsze, wygodnie im go jeść widelcem, zaraz zresztą zobaczysz, a poza tym motywacja cioci wychowawczyni jest bardzo skuteczna. No tak, to wszystko razem bardzo ważne. Zgadza się,
A teraz widzisz, jak ciocia zamyka pojemniki pokrywami, ustawia na wózek kelnerski i wiezie do rozdzielni. I tu daje jeden pojemnik dla każdej grupy. Zauważ, że część pojemników ustawia na wózkach, a część wstawia do windy. O, widzę, nacisnęła i winda odjechała. Dokładnie. Winda pojechała na pierwsze piętro, a teraz wózki ciocie zawożą do sal dziecięcych, które są na tym samym piętrze co kuchnia. To super wagoniki z pycha obiadkiem. A w salach inna ciocia rozkłada obiad na talerze, bo dzieci już czekają na posiłek. O, widzę, ciocia otwiera pojemniki i nakłada. Ale pięknie wygląda obiad, jest taki kolorowy. Zgadza się, a zobacz, jak dzieci ładnie jedzą. No widzę, nic dziwnego. Każde dziecko ma swoją technikę jedzenia i każdy ma inną. To małe dzieci, około 2-letnie, więc jeszcze się uczą, ale dobrze im idzie i ważne, że próbują. No tak, wszystkiego kiedyś można się nauczyć i jedzenia też. A my pięknie dziękujemy ciociom i wujkowi intendentowi Kieropo Magiero za ten obiad dla dzieci i możliwość pokazania, jak powstawał. Przypominamy też o lajkowaniu filmu. I jeszcze powiem o możliwości wspierania kanału na Patronite lub Supi, aby dalej inspirować żłobkowymi, zbilansowanymi posiłkami dla dzieci. Linki są w opisie i doceniajcie żłobkowe ciocie kucharki, bo wykonują ważną pracę dla małych dzieci, aby zdrowo rosły. A ja jeszcze dodam, że ciocie nie tylko gotują, ale muszą jeszcze posprzątać po gotowaniu. No, same muszą pozmywać wszystkie garki, miski, blaszki, ubijaczkę do ziemniaczków, wiaderka, maszynkę do mielenia ryby i coś jeszcze zapomniałam? Podkładkę silikonową, na której piekły się klopsiki. A no właśnie. O, już czysta. I druga też. Wiszą i suszą się. Słuchajcie, ja tu widzę pyszny zielony brokuł, a ja wiem, kto lubi brokuł. No, ja wiem doskonale, że ty lubisz i to bardzo, co, Mikołaj? Drzewo jest! Super! Pyszny zielony brokuł. O, jakieś pyszne kotleciki.